Kole ko e tō mai muʻa, ʻoku na hoko ko e lea, ko e ʻesi lea. Kae ʻoua ʻoku mālō, ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fai homau liliu, ke ne fakamolū homau loto, ke ne fakavaivaiʻi kimautolu ki hoʻo folofola. Mau tali angavaivai ia, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakahā vahe 13, ʻo Vena Tohi Tapu, sai pē ke meʻa ki ai, ke pauʻi, ko e fekau ko e ʻaho, toʻo mei he folofola hotau ʻOtua. Ko e kole ke fakatapu ki he potu toputapu, ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he lolotonga ʻo hono kakai. Fakatapu atu, Lord Fielakepa, kae ʻumaʻā Lupe. Fakatapu kia Alec Lewis, fakatapu kia Grace Lofi, mo tolo e fale ʻo e kau matāpule. Fakatapu ki he Setuata Lahi, mo tolo e kau setuata, kau fineʻeiki, kau tangataʻeiki, mo tolo kotoa pē, kau kau fakataha heni, kae ʻikai lelei kau ʻaʻahi, mo meʻa mai kau kau fakataha ʻi he houalotu ko eni, ʻa e kaungā mamahi mo e hau. Mau fononga mai ʻa e ngaahi malanga, ʻi he Fakahā, ko e Fakahā. ʻO malanga hokohoko mai ʻo aʻu mai ki he vahe 13 ʻi he ʻaho ni. Ko e taumuʻa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni, ke fakahinohino kimoutolu, ko e talanoa ʻa Fakahā vahe 13. Ko e anga ia ʻo e ngāue ʻa e tēvolo ʻoku fai ʻi heʻetau moʻui ʻi he kuonga kotoa pē, ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻi he māhina kotoa pē. Ko e ngāue ʻa e fakamatala, Fakahā vahe 13, ki he ngāue ʻa e tēvolo ʻoku fai ʻi heʻetau moʻui, pea naʻa mo e meʻa mai ko ena ʻi he ʻaho ni. ʻOku lolotonga ngāue pē ʻa e manu fekai, ʻa e tēvolo, ʻa e 666, ʻi ho laumālie mo hoku laumālie, ke ofeʻi kitautolu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ke fakalotosiʻi kitautolu mei he talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ke ʻai kitautolu ke tau mā ʻi hono tauhi e folofola hotau ʻOtua. Ko ʻene ngāue ʻoku fai ke takiheeʻi kitautolu mei he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e manu fekai, ngāue ʻa e 666, ngāue ʻa e fakaʻilonga ʻa e manu fekai, ko e ngāue ʻa e tēvolo. Hangē, mai neni kimoutolu, ʻi he vahe 13 ʻo Fakahā, ko e vahe ʻoku lahi taha hono ʻilo he kakai kotoa pē ʻoku kau ki he tohi Fakahā, ʻa e hā ai ʻa e 666 mo e fakaʻilonga ʻa e manu fekai. Hangē, mai neni kimoutolu, ko e ʻuhinga ʻo e manu fekai. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he tēvolo mo ʻene ngaahi konga kau ʻi heʻetau moʻui. Fanongo pē kau lau atu, koeʻuhi ke fanongo ki ai, pea ke toki fanongo ai pē ki he malanga. Taimi kotoa pē ʻoku ou lave ki he manu fekai, ko e manu fekai ʻe ua. Tolu ʻaki e talākoni naʻa tau sio ki ai he vahe 13. ʻA e talākoni talamai ko Sētane pē, ko Ngata, ko tēvolo pē. Tau sio he ʻaho ni, manu fekai kuo ʻalu hake mei he tahi. ʻE ui pē ʻa e manu fekai ko e tēvolo mei tahi. Ko e tēvolo tahi. Pea ke mahino pē ko e ʻuhinga pē manu fekai ko e tēvolo pē. Ko e manu fekai ʻoku hā mai he veesi 11, ʻalu hake mei ʻuta. Tau pehē ko e tēvolo ʻuta. Koeʻuhi ke mahino ʻaupito pē ke tau talanoa ki he manu fekai, ʻalu ʻetau fakakaukau ki he toki Lūsia, mo Siaina, mo huhu maluʻi, mo hā e ngaahi meʻa kehekehe. Sio he loi ʻa e tēvolo, hanga ʻo tatakiheeʻi kitautolu ki he ngaahi meʻa ko ē. Koeʻuhi ke ngāngāue pē hotau lotolotonga, ke ʻilo ʻe koe pea te hanga ʻo ʻilo ʻene ngāue, fanongo ʻene ngāue ʻoku fai. Ko Paula eni ʻi ʻEfesō vahe 6. Te u lau mei he veesi 12. He talaʻehai ko ʻetau milimili sino ni ko e fai mo ha toto mo kakano. Kae kehe, ko e fai mo e faʻahinga pule, mo e faʻahinga maʻu tuʻunga, mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, ko e ngaahi konga kau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Pea te u kiʻi tuʻu ai, fanongo. Ko e ngaahi konga kau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli. Mahino. Ko e meʻa pē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione he manu fekai. Talākoni, ko e tēvolo pē. Manu fekai ʻoku ʻalu hake mei tahi, ko e tēvolo pē, ʻange pē talākoni e mafai, hono mafai fakatēvolo ki ai. Manu fekai hopo hake mei ʻuta, ʻange pē he talākoni ki ai he fōtunga ia hangē ha lami, kae lea ʻo hangē ko e talākoni, ko e tēvolo pē ia. ʻA ia ne talanoa ki ai ʻa Paula, ko e ngaahi kongakau laumālie ʻo e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Talamai leva ʻe he ʻaposetolo, ko ia mou toʻo e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tali tuʻu ʻi he ʻaho ʻo e fai mai ʻa e kovi, pea kuo lava kotoa pē kae tuʻu pē. Ko ia mou tuʻu kuo nonoʻo homou kongaloto ʻaki ʻa e fai moʻoni. Pea kuo mou ʻai ʻa e kofu tau ko e māʻoniʻoni. Pea kuo mou topuvaʻe ʻaki ʻa e ʻosi teuteu mei he kosipeli fakamelino, kaeʻumaʻā kuo mou toʻo ʻa e pā ko e tui, ʻa ia te mou lava ʻaki ke tāmateʻi e ngaahi ngahafu vela kotoa pē ʻa e foha. Pea mou maʻu e tatatau ko e fakamoʻui, mo e heletā ʻa e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he faingamālie kotoa pē, mou fai hoʻomou lotu ʻi he Laumālie ʻaki ʻa e faʻahinga hū kehekehe mo e kole. Ko ʻetau feinga tau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. Pea toʻo e heletā ʻa e Laumālie ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e pē meʻa naʻe hoko atu ʻa Fasiutea, tuʻo tolu ai. Folofola kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi, Sīsū, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Heletā ʻa e Laumālie ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa tau ia ʻetau feinga tau mo e manu fekai, mo e ono ono ono, mo e kinautolu ʻoku maʻu e fakaʻilonga ko e manu fekai. Pea mo e faʻa lotu, fai hoʻomou lotu ʻi he Laumālie ʻaki e faʻahinga hū kehekehe mo e kole. Mou lava ke maʻu e meʻa ko ia ʻi he fuʻu fakaʻutu maʻu ko e hūfia ʻa e kāinga lotu. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke fanongo mai ki he lau ʻa e manu fekai, fakakaukau pē koe ki he fuʻu kongakau ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Fakakaukau pē koe ki he meʻa te tau lavaʻi ʻaki ko e heletā ʻa e Laumālie ko e folofola. Fakakaukau pē koe ki he moʻui faʻa lotu. Ko e meʻa ia te ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e fili ko eni, ʻa e talanoa ki ai ʻa Fakahā vahe 13. Fakahā vahe 13 pē. Loloto ʻuluaki veesi 10. Pea u vakai ʻoku ʻalu hake mei he tahi ha manu fekai naʻe nifo 10 pea ʻulu fitu. Pea naʻe ʻi ai ʻi hono ngaahi nifo ha ngaahi kalauni ʻe 10, pea tohi ʻi hono ngaahi ʻulu ʻa e ngaahi hingoa fie ʻOtua. Pea ko e manu naʻa ku vakai, naʻe hangē ko e lēpati. Pea ko hono vaʻe, naʻe hangē ko e vaʻe ʻo ha pea. Pea ko hono ngutu, naʻe hangē ko e ngutu ʻo ha laione. Pea naʻe tuku kiate ia ʻe he talākoni ʻa ʻene mālohi ʻaʻana, mo hono taloni, mo ʻene fuʻu pule. Pea ko e taha ʻo hono ngaahi ʻulu naʻe hangē kuo teʻia ʻo mate, ka naʻe faitoʻo hono teʻia ko ia. Pea tuli mui ʻa māmani ki he manu fekai, kuo nau ofongi ia. Pea nau hū ki he talākoni, koeʻuhi kuo ne tuku ʻene pule ki he manu fekai, pea nau hū ki he manu ʻo nau pehē, Ko hai ʻoku tatau mo e manu fekai, pea ko hai ʻoku kākunga ke fai tau mo ia? Naʻe ʻange ki ai ha ngutu laumeʻa lalahi mo fie ʻOtua. Pea naʻe fakangofua ke ne ngāue ʻi he māhina ʻe 42. Pea ne tangaki hono ngutu ke talalakulaku ki he ʻOtua, ke lau kovi ki hono huafa mo hono tāpanekale, ʻa kinautolu ʻoku nofo tāpanekale ʻi he langi. Pea naʻe ʻange ki ai ke ne fai tau mo e faʻahinga tapu, pea ke ne ikuna kinautolu. Pea naʻe tuku kiate ia ʻa e pule ki he matakali kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e puleʻanga. Pea ʻe hū kiate ia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he funga fonua, ʻa ia takitaha ʻoku ʻikai tohi hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami, ʻa ia naʻe tāmateʻi talu mei he tanupou ʻo māmani. ʻIlonga ha taha ʻoku telinga ke ne ongoʻi. ʻIlonga ha taha kuo tonupā ki he pōpula ke ne mole pē ki he pōpula. ʻIlonga ʻa ia kuo tonupā ki he mate, he heletā, kuo pau ke mate heletā. ʻI he meʻa ni ʻoku kātaki mo e tui ʻa e kakai lotu. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA mou sio ki he meʻa naʻa ku ʻuhinga ki ai, ko e manu fekai ko eni ʻoku tala mai ʻoku ʻulu fitu pea nifo 10, ʻa ia ko e tala pē ko e meʻa tui ia 10. ʻAlu hake ia mei he tahi. Ko e tahi kāinga Tohi Tapu, ko e nofoʻanga ia ʻo e kovi. Ngaahi fuʻu peau, talanoa ki ai Saame 93, ʻoku ngahaha, ʻoku ʻuʻulu e ngaahi fuʻu peau. ʻA ia ko e ivi, ko e tahi, ko e anga fakahā ʻa e mafai taʻefakangatangata ʻo e kovi. Ko hono ʻuhinga ʻoku hoko hake e manu fekai ko eni, ko mou sio ne maʻu ʻe ia ʻa e kātoa ʻo e ngaahi mafai kotoa pē, ʻo e ngaahi manu fekai fakailifia kotoa pē. Tala mai ʻoku hangē ha lēpati, ko hono vaʻe ʻoku hangē ha peau, ʻea hangē ha laione. mafai kotoa pē, hono taloni, hono mālohi ki he manu fekai. Tau ʻilo leva e ʻuhinga e manu fekai. Neongo ʻene tuʻu mai ka ko e mafai ʻo e talākoni, ko hai e talākoni? Foki vahe 12 veesi 9, pea naʻe kapusi ʻa e talākoni lahi ʻa ia ko e ngata ia ʻo onoʻaho. ʻA e tokotaha ʻoku ui ko e tēvolo mo Sētane, ʻa e tokotaha ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kātoa. Tēvolo pē. Tēvolo eni mei tahi. Fōtunga tatau tofu pē mo e talākoni. ʻUlu fitu, ko e meʻa pē ʻulu e talākoni ko eni, ko e tēvolo ko eni. Ko e taha hono ngaahi ʻulu talamai naʻe teʻi ai. ʻA ia ʻosi e fitu, toe pē ono. ʻE tokoni ʻaupito hono fakakaukau e ono ono. He ʻi he talanoa e vahe 12 mo e vahe 13, ʻa e tēvolo ʻe tolu, ʻa ia te u pehē ko e tolu tapu eni ʻo e tēvolo. Talākoni ko e tēvolo ʻoku kapusi mei langi. Faitau ko ē naʻe fai he kolosi, kapusi hifo ia ki heli. Tēvolo ʻoku haʻu mei langi, ʻita lahi ia hono kapusi hifo. ʻAlu ia ʻo faitau mo kitautolu e kakai ʻoku tau puke ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau ko e tokotaha ʻoku ke puke ki he folofola, ʻoku faitau mo koe ʻa e fuʻu talākoni, ʻa e ngata, ʻa e tēvolo. Hopo hake eni e tēvolo mei tahi, ʻange ʻe ia ki ai kātoa hono mafai, mālohi, taloni. Ngāue tatau. Mou sio ki he meʻa ʻoku fai. ʻAnge ki ai ha ngunu, veesi 5. Ke lau meʻa lalahi, ka talamai fakangatangata pē hono taimi, ko e māhina ʻe 42. Tau sio ki ai. Ke toe fakahā, hā ē ko e māhina ʻe 42, tatau pē ia mo e ʻaho ʻe 1960, māhina pē ʻe 42. Tatau pē mo e taʻu ʻe tolu mo e konga, ʻaho ʻe tolu mo e konga, tatau pē mo e kuonga, kuonga, kuonga mo e konga. Ko e tala taimi. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e taimi kakato, ʻikai ke aʻu e fitu. Ka ko e kuonga ʻe fakanounou, kuonga fakamamahi, kuonga e ngāue ʻa e tēvolo ʻe fakanounou. He talamai ʻe Sīsū naʻa tau sio ki ai ʻi Maʻake vahe 13 veesi 20. ʻE fakanounou e kuonga e ngāue ʻa e tēvolo, koeʻuhi ko koe mo au, ʻa e kakai fili ʻa e ʻOtua, telia naʻa ʻiloange ʻoku toe tohoaki kitautolu ʻe he tēvolo he fuʻu mālohi ʻo e ngāue. Ka mou sio ki he meʻa ʻoku ne fai, ʻange ki ai ha ngutu, veesi 5. Pea ʻoku lau meʻa lalahi, talamai leva kiate kitautolu, ne tangaki hono ngutu ʻo tala lakulaku ki he ʻOtua. Naʻe ki hā? Sio ki heʻetau nofo ʻi he māmani ʻoku fehiʻa e kakai ia ki he ʻOtua. Ko e meʻa foʻou. Talu mei he Saame 2, sio Saame 2, kamata Saame 2 pē, haʻu futefute e ngaahi kakai, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Ka nau angatuʻu ai ki he ʻOtua mo ʻene Mīsaia ʻo nau pehē ke tuʻusi ʻa ʻena ngaahi haʻi. Talamai leva Saame 2, kata pē ia ʻoku ʻafio ʻi langi naʻa ne fokotuʻu ʻene tuʻi ʻi Moʻunga Saione. ʻAho ko ē naʻe pekia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi fokotuʻu ko e tali ia ʻa e ʻOtua ki he kovi mo e angatuʻu mo e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻi māmani ke tuʻusi ʻaki e ʻOtua. Moʻoni ki he konifelenisi he ʻaho Tūsite, ko e feinga e kau Kalisitiane ke ʻai haʻatau lau ki he meʻa ko eni ko e transgender. Ko e transgender, ko e meʻa tau ʻilo ʻi Tonga ko e faleiti pē. Ko e tau pale ʻi Tonga ko e lōsone ʻoto mo e fua, meʻa ʻe fika kepa. Tau ʻilo pē tautolu ko e siʻi kakai ko eni. Kakai pē naʻa tau feinga ke pehē ko e feinga kakai naʻe tuʻu fakatuʻutāmaki kiate kitautolu. Ka kuo hoko ia ʻi he ʻaho ni he lau ko eni ʻa e kakai ko eni ʻo muli ni tokua. Ko e meʻa ia ʻoku fakatuʻutāmaki, ko e meʻa ʻoku hanga ia ke fakafepakiʻi e ʻOtua. Tokua ka u ka tuʻu hake pongipongi ʻo pehē ko e fefine au, heʻikai ke toe lava ʻo talamai ko e tangata. Kapau ʻe ʻā hake fefine tapu moutolu, ʻapongipongi ʻe pehē ko e tangata ia, heʻikai ke tau toe lava tautolu, kuo hoko e tangata mo e fefine tokua, ko e fili pē ia ʻaʻaku. ʻAi, tau lau ki ai. Ko ʻetau lau ki ai pehē ni. Ko hono toʻo pē ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakatupu e tangata mo e fefine ʻi hono ʻīmisi. Ko hono kapusi pē ʻOtua, ʻikai leva ke toe ʻi ai ha tangata ia mo e fefine. Ko e faʻiteliha pē au pe te u tangata pe te u fefine ʻapongipongi, ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ou ongoʻi. Sio? Ko e meʻa foʻou ē, ko e talu pē mei Saame 2, ʻa e feinga ʻa māmani ke kapusi ʻa e ʻOtua meiate kitautolu. Ko e meʻa pē ʻoku fai ʻe he manu fekai. Meʻa pē naʻe fai ʻe he talākoni, meʻa pē ʻoku ne fai. Ko e tala lakulaku ki he ʻOtua, ko e talamai ʻoku kau kovi ʻOtua ia, tokua ki heʻete tauʻatāina ʻa kita ke te pehē, pe ʻoku te tangata pe fefine. Talamai ʻoku ʻikai ngata pē ka tala lakulaku. ʻOku ne lauʻi kovi hono huafa. Huafa ʻOtua, ko e meʻa tau lotu ai ko e lotu ʻa e ʻEiki pea tau pehē: ʻEmau Tamai ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ko ʻetau ʻuhinga, hanga fakahā ʻa e tāpuhā, ʻa e makehe ho huafa, ʻaki hoʻo fakamoʻui kimautolu. ʻOku ʻikai makatuʻunga homau ngāue, pe ko homau ivi, pe ko homau māʻoniʻoni. Ke fakamoʻui kimautolu ke ʻilo ʻe māmani ʻoku ʻi ai e ivi, ʻoku ʻi ai e māfimafi mo e mafai fakamoʻui he huafa ko Sihova. Sio ko ʻetau lau kovi ki ai, ko ʻetau pehē ʻe tautolu, tokua ʻoku ʻikai ke lava ia ke ne fakamoʻui kitautolu. Ko e lau kovi ia ki he huafa ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tau ilifia ke tuʻu hake mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he lotolotonga e toʻutangata ko eni, talamai kiate kitautolu ko e toʻutangata anga pikopiko mo heki. Taimi ʻoku tau ilifia ai ke tuʻu hake ʻo fakahā ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻo tau piki ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau lau kovi ai ki he huafa ʻo e ʻOtua, tau pehē, ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua ke fakahaofi au kapau te u tuʻu. Tuʻu ke ma tuʻu hangē ko Sīsū, tuʻu ke ma tuʻu hangē ko e makatuʻu ʻi tahi maʻa Sīsū. Fanongo ki he meʻa naʻe fai ʻe he ngaahi kaungāmeʻa ko Taniela, Seteleki, Mēsake mo ʻApitenikō, ko hono fakatāpuhaʻi e huafa ʻo Sihova. Naʻa nau pehē, Nepukanesa, ʻoku malava homau ʻOtua ke fakahaofi kimautolu mei he afi ko ena. Pea kapau ʻe ʻikai, ʻikai pē ke mau punou mautolu kiate koe. Sio ko hono fakatāpuhaʻi, ʻoku feinga e tēvolo ke ʻoua te tau pehē, ke tau manavahē. Tokua he ʻikai lava hotau ʻOtua ke fakahaofi, kae pehē ʻe he toko tolu, kapau ʻe ʻikai lava, ʻikai pē te mau punou atu mautolu kiate koe. Sio, ʻoku lau kovi ia ki he huafa ʻo hotau ʻOtua. Talamai ʻoku ne tangaki ʻo lau kovi ki hono huafa mo hono tāpanekale. Ko fē tāpanekale ʻo e ʻOtua? Tautolu. Ko e temipale kitautolu, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ko e lotolotonga hono kakai. Sio ko e taha pē ngaahi hē lahi ʻoku hoko hotau siasi, ko e feinga ko ē ke langa e temipale. Tokua ko e temipale pau ke langa fanga ʻi fale. Ngata pē mau ako, toutou ʻai fale, ʻosi pē ka meʻa ʻe ʻai. Ke tuku ai ko e fale moutolu, ko e ngāue faifekau ko e langa moutolu ʻi he makatuʻunga ko e folofola ʻo hotau ʻOtua. Ko e sio ka tēvolo lau kovi ki ai. Haʻu ia ʻo tohoaki kitautolu, ʻikai ko e fale, ko e fale, tuku ke langa fanga ʻi fale. Haʻu ia ʻo ʻomai e fakavahavahaʻa mo e fetukusi kiate kitautolu ki he loto siasi, koeʻuhi ke tau māvahevahe, tau felaulau, fakavahavahaʻa. Pea tau fetukusi, talamai ʻe Paula ko e fakaʻilonga ia ʻetau kei laka fakaetangata pē. Sio ko e lau kovi ia, ko e ngāue kovi ia ʻa e tēvolo. Ko e talanoa ia ʻa e meʻa ʻoku fai ʻamui, ko e meʻa ia ʻoku hoko pē ia. Pea lava pē ke hoko heni ʻi hotau kāingalotu, ka ʻikai te tau feʻofaʻaki, fefakamolemoleʻaki ʻo hangē ko hono fakamolemoleʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai, ʻikai ke ngata pē ka ʻoku lau kovi ia kiate kinautolu nofo ʻi he langi. ʻOku fēfē ʻene lau kovi ki he kakai nofo ʻi he langi? Nau fakakaukau ki he toutou pehē ʻe Paula heʻene tohi ʻo pehē, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu ʻe ha taha. ʻOku ʻikai ha kakai ʻoku ngāue kovi te nau maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hā hono ʻuhinga ʻene pehē ʻe Paula, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu ʻe ha taha? Koeʻuhi naʻa ne ʻilo ʻe faifai pē pea tau tui tautolu ʻoku sai pē fakasōtoma ia, ʻoku sai pē feʻauaki ia, ʻoku sai pē tauhi ʻaitoli, ʻoku sai pē manumanu ia, ʻoku sai pē ngaahi angahala ia. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu ʻe ha taha. Ko e meʻa lau kovi ʻoku fai ʻe he kau ako ko eni, mautolu ko eni ʻoku ako e Tohi Tapu. ʻOmai e talamai ko e taha heli ia, ko e taha hēvani. Mou fanongo ki he lau kovi ʻa e manu fekai. Toʻo ʻe ia ʻetau falala mei he meʻa ʻoku fakahinohino ʻe Sīsū kiate kitautolu. Sīsū pē ʻoku talamai kiate kitautolu. Toʻo ho mata, tuʻusi ho nima, tapu houʻeiki, tuʻusi ho vaʻe, ka ke hū ki he moʻui taʻengata, ʻoku sai ange ke ke hū mata taha, nima taha, veʻe taha, ki he moʻui taʻengata. ʻI hano lī koe ki heli. ʻauha hono moʻui. Ko Sīsū pē ʻoku ne talamai meʻa ko ia. Ka te tau lau kovi ʻa e tō kia, ʻai tau tō tala, ʻō, ko e kiʻi hena ia ko e tuʻunga veve pē naʻe tuʻu ʻi tuʻa Selusalema, tokua ko e ʻuhinga pē ʻa Sīsū ia ki tuʻa Selusalema ko eni ʻIsileli. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu ʻe ha taha. ʻE lau ʻa Hepelū. Mou kakapa ki he māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoka ʻikai maʻu. ʻOka ʻikai maʻu e māʻoniʻoni, ʻe ʻikai mamata ha taha ia ki he ʻOtua. Haʻu maʻu pē tēvolo ʻo tohoakiʻi kitautolu. Kāinga, ka talamai kiate kitautolu ke tau mateuteu. Sio he veesi 9 mo e 10, ʻi he meʻa ni kātaki mo e tui ʻa e kakai, ke talamai ko kinautolu kotoa pē ʻoku nofo he fonua ʻe ʻikai tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami naʻe tāmateʻi. Te nau lotu kinautolu ki he manu fekai. ʻA ia, mahino mahuʻinga ke tau. Ko hai ʻoku tohi hono hingoa he tohi ʻo e moʻui? He ko e kakai ia he ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu e fakaʻilonga manu fekai. He ʻikai ke tohi ai hono ia. He ʻikai ke tohi ai e hingoa ia ʻo e tēvolo. ʻA e faʻahinga tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai e fakahinohino ʻe tolu ʻoku fai he tohi Fakahā. Mou fanongo pē kau lau atu e fakamanatu. Vahe 7, veesi 13 mo e 14, manatuʻi Sione fuʻu kakai teunga hinehina tuʻu he langi, toʻo e ngaahi vaʻa paame, pea ʻeke mai pe ko e hā kinautolu, pea ke ʻilo ia heni ʻe Sione, talamai mei langi ko e kakai ko eni kuo haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻe fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. See? ʻUhinga te nau tuʻu ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua he taloni. ʻIkai ke ngata ai, talamai he vahe 12, veesi 17. Fanongo pē kau lau atu. Ko e hako ʻo e fefine, ʻa kinautolu ʻoku tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua mo puke maʻu ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū. Tauhi e folofola. Puke maʻu ki he fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e siasi ia, ko e meʻa ia ʻa e siasi. Ia ke folofola ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai ko e fakasōtoma, mo e hā fua e ngaahi meʻa kehekehe, tau sio ki ai. Ko e kakai tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻoku nau tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, mo puke maʻu ki he fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva he vahe 12 veesi 11. Ko e kakai ia ʻoku nau ikunaʻi ʻa e tēvolo. Foʻi toko tolu tapu ko eni ʻa e tēvolo. Tēvolo mei langi, tēvolo tahi, tēvolo ʻuta. Mo ha toe tēvolo pē. Nau ikuna, veesi 11, vahe 12. Ko e meʻa he taʻataʻa ʻo e Lami mo e lea ʻenau fakamoʻoni. Naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki heʻenau mate. Mo te u lau atu e toenga e vahe, fai pē mo hono fakamaopoopo, fai pē tau taimi. Veesi 11, pea u vakai ha manu fekai ʻe taha naʻe ʻalu hake mei he fonua, pea naʻe nifo ua hangē ko e lami, pea naʻa ne lea hangē ko e talākoni, pea naʻa ne fai e pule kotoa ʻo e ʻuluaki manu fekai ʻi he ʻao ʻo e manu ko ia. Pea naʻa ne ngaohi ʻa e fonua mo kinautolu ʻoku nofo ai ke hū ki he ʻuluaki manu. ʻA e manu naʻe faitoʻo hono teʻia ke mate. Pea ʻoku ne fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo lahi, ʻio, ʻoku ne tuputupulefanua ke ʻalu hifo ʻa e afi mei he langi ki he fonua ʻi he ʻao ʻo e kakai. Pea ʻoku ne kākaaʻi ʻa e kakai ʻoku nofo ʻi he fonua koeʻuhi ko e ngaahi meʻa fakaofo naʻe tuku ke ne fai ʻi he ʻao ʻo e manu fekai. Heʻene tala ki he kakai ʻoku nofo ʻi he fonua ke nau ngaohi ha ʻīmisi ʻo e manu, ʻa e manu naʻe taaʻi ʻaki ʻa e heletā kae toe moʻui. Pea naʻe tuku kiate ia ke ʻange ha laumālie ki he ʻīmisi ʻo e manu fekai, koeʻuhi ke lea foki ʻa e ʻīmisi ʻo e manu, pea ke pule ke tāmateʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻe ʻikai te nau hū ki he ʻīmisi ʻo e manu. Pea ʻoku ne kouna ʻa e kakai kotoa pē, ʻa e iiki mo e lalahi, ʻa e koloaʻia mo e masiva, ʻa e tauʻatāina mo e pōpula, ke nau ʻai kiate kinautolu ha fakaʻilonga ʻi honau nima toʻomataʻu pe ʻi honau laʻe, ke ʻoua naʻa lava ha taha ke fakatau mai pe fakatau atu ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e fakaʻilonga ko ia, ʻa ia ko e hingoa ʻo e manu fekai, pe ko e fika ʻo hono hingoa. ʻI he meʻa ni ʻa e poto, ko ia ʻoku ʻatamai ke ne fatu ʻa e fika ʻo e manu fekai, he ko e fika fakaetangata ia, pea ko hono fika ʻe 666. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e manu fekai hono tolu. Talākoni, ko e manu fekai ia mei he langi. Manu fekai ko eni he veesi ʻuluaki, ko e manu fekai ia mei he tahi. Ko e manu fekai ko eni ʻoku talamai hangē ia ha lami. Hā mai ia hangē ia ko Sīsū. Ka ʻoku lea mai ia tau ʻilo ai, ko e talākoni ia, ko e hā e lea ʻa e talākoni. Talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 8 veesi 44. Ko e tēvolo, Ko ʻene lea ko e loi. He ko e loi ia mei kamata, mei he kamataʻanga. Tatau pē ko e meʻa ko e loi ko e lea ia ʻa e tēvolo. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he manu fekai ko ē, ʻoku ui ko e manu fekai ko e tēvolo mei ʻuta. ʻOku sio ko e tēvolo fakalaumālie. Te pau ia ngāue, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ke fakapapauʻi kuo pau he ʻikai toe moʻui ha taha ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke lotu ia ki he manu fekai. Kuo pau ke ke lotu koe ki he manu fekai, ka ke moʻui he maama ko ē. Naʻa mau talanoa ki ai mo ʻetau fānau, ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi ʻIsileli folau, meʻa ko ē naʻe hoko ki he toko fitu ko eni mei limu, sio ki ai, ʻe mole honau faingamālie ko ē ke moʻui he maama ko eni, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau tali ʻe nautolu e meʻa ko eni ʻa e manu fekai. Ko e manu fekai ia ʻoku ne fakafepakiʻi e folofola hotau ʻOtua. Ko e vave ke fakamāʻopoʻopo ʻaki pē meʻa ko eni, ko e fehuʻi leva ia. Ko e hā e fakaʻilonga e manu fekai? Ko e hā e 666? Ko e vave ke ʻatu ki, ko e māʻopoʻopo pē meʻa ʻe fitu. Ko e ʻuluaki, ko e 666, ko e fika ia ʻo e toko tolu tapu ko eni ʻo e tēvolo. ʻA ia naʻa ku fakamatala kia moutolu, naʻe ʻulu fitu ka kuo taaʻi e ʻulu ʻe taha. Teʻia e ʻulu ʻe taha, toe pē ono. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito kapau naʻa tau toki sio ki he tau ʻilo, ko e ono ē. Tēvolo ʻoku tau sio ki ai ʻoku ono ia. ʻOku ʻi ai mo e talākoni ko e tēvolo ʻe taha ʻoku ono mo ia. ʻOku ʻi ai mo e tēvolo ko eni ʻoku haʻu mei ʻuta ʻoku ono mo ia. Koeʻuhi ke ʻiloʻi naʻe ʻosi taaʻi kinautolu he kolosi, fakavaivai. Ko e 666, ko e fika ia ʻo e toko tolu tapu ʻo e tēvolo. Talākoni, tēvolo mei tahi, ko e ngāue ia ʻa e tēvolo ʻoku fai. Ko e kakato ia e mafai ʻo e tēvolo. ʻA e fuʻu kongakau laumālie ko ē ʻo e kovi. Ko e 666 ia. Hono ua, ko e manu fekai ko hotau fili ia ʻoku tau fekuki mo ia he ʻaho kotoa pē. Ke fekuki mo ia he taimi ni, te ke fekuki mo ia ʻapongipongi. ʻA ia naʻa ku lau atu kia moutolu ʻi ʻEfesō vahe 6, tala ʻe hai ko ʻetau milimili-sino ko e fai mo ha toto mo kakano. Ko e ke ʻalu kita fakamālohisino mo hikihiki mo fiki. Pea te haʻu kita tau. ʻIkai ko e toto mo kakano ʻoku tau fekuki mo ia, ko e fuʻu kongakau laumālie ʻa e kovi. Ke ke ʻilo ko e ʻaho ko ē ʻapongipongi tapu mo e, ʻoku lea atu ia kiate koe ʻo tala atu e ngaahi meʻa kovi kotoa pē naʻa ke fai. Ka ke talaange ki ai, moʻoni ia ka kuo fakamolemoleʻi au ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono tolu, ko e faʻahinga laumālie. Ko e 666, ko e toko tolu tapu ko eni ʻo e tēvolo, ko e faʻahinga laumālie ʻoku ʻikai ke nau fakamoʻoni kia Sīsū. Ko e talamai ʻe ʻuluaki Sione vahe 4, ko Sione pē ko ē naʻa ne faʻu e tohi ko eni, ko ia pē naʻa ne faʻu e ʻuluaki Sione, ua Sione, tolu Sione. ʻE talamai ʻe ʻuluaki Sione vahe 4, veesi 3 mo e 4. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau maʻu e laumālie ʻo e fie Kalaisi, ʻoku ʻikai ke fakamoʻoni ia kia Sīsū. Tau laumālie ko ē. Pea ki he hiva ko ē ʻa Pita ko ē naʻe toutai. ʻOku pehē, ʻoku lau kia Pahaʻula, Mahometi, mo hai fua, Hare Krishna, ko e kau fakahoko fono ʻa e ʻOtua. Ko e talamai ko Sīsū pē hā, ko e ʻuhinga ki ai. Tala ko e kau fakahoko fono, ka ko Sīsū pē ʻa e hala he ko e kau palōfita loi kinautolu. Ko hono fā, ʻoku lahi ʻa e ngaahi kovi ʻoku fai ʻe kinautolu ko ē ʻoku nau maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻo e manu fekai kiate kitautolu tuʻu he folofola. Talanoa ʻa Paula ki ai, tama ko ʻAlekisānita, ʻuluaki Tīmote vahe 4 veesi 14, ʻuluaki Tīmote vahe 4 veesi 14. Ko ʻAlekisānita ko e tuki ukamea, naʻe lahi ʻa e kovi naʻa ne fai kiate au. Ngāue ʻa e manu fekai ʻoku fai. Nau lau kovi, fakatangaʻi, ʻikai ke nau lea lelei kia kitautolu tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ko Paula, malanga e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻilonga ʻenau maʻu ʻa e 666 mo e ivi ʻo e manu fekai, ʻenau fai kovi kiate kitautolu. Hono nima, kakai ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, ko e faʻahinga laumālie ʻoku leʻei mei he moʻoni. Nau faʻa ʻalu ke takihēʻi e kakai, leʻei mei he moʻoni. ʻA ia ko e moʻoni ē, kiʻi leʻei siʻi pē. Kiʻi leʻei siʻi pē. ʻIo, ko e moʻoni, talamai kiate kitautolu, tau fakatātā pē. Ko e tangata, ngaahi tangata, tangata mo e fefine. Ko e mali, ko e tangata ʻe taha ki he fefine ʻe taha, ko e moʻoni. Kiʻi leʻei ia ki he tafaʻaki, talamai, ka ko e mali pē, so ko e mali ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e mali pē, ʻa ia ko e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Sio, kiʻi lelei ange pē ki he tafaʻaki. Ko e ngāue ʻa e kakai ʻoku talamai kau ʻahaiminia, ʻo fai lito, 2 Tīmote vahe 2 veesi 17 ki he 18. Ko e ongo meʻa, ne leʻe ia mei he moʻoni heʻena pehē, ko e meʻa ki he toetuʻu kuo hoko ia. Pea nau fakahinga ai ʻa e lotu, ʻa e ko e faʻahinga ia, fakahinga ki he lotu. ʻOku fai pē ko e lotu. Ka ʻoku ne fakahinga kitautolu, ko ʻene takihēʻi kitautolu ki he meʻa ʻoku lotu. Ko hono ono, ko kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e mafai ʻo e 666 mo e fika ʻo e manu fekai, ko e faʻahinga kakai ʻoku mahalo ko e lotu, ko e meʻa fakatupu paʻanga pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku talamai ka ke ka maʻu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai, te ke lava koe ʻo fakatau atu mo fakatau mai, ko e ʻuhi hoʻo paʻanga, ʻoku ke lava koe ʻo moʻui. Ka ko e meʻa kakai ʻoku nau ō mai nautolu ki he lotu ʻo fakakaukau, ko e lotu ko e meʻa tānaki paʻanga pē. Tānaki pē ko e ngāue paʻanga pē ʻoku fai. So meʻa faingataʻa ai ki he kau faifekau ke nau lea ki he kovi e ngaahi meʻa ko eni ʻa e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. He talamai ʻe Paula, ʻoku nau mahalo kinautolu ko e lotu moʻoni, ko e meʻa fakatupu koloa pē. 2 Tīmote vahe 6 veesi 5. Ko e fakaʻosi. Ko e kakai ʻoku nau maʻu e ngeʻesi ʻo e lotu, kae ʻikai maʻu hono kakano. ʻA ia, ko e fakalotu foʻou ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu, tau fakatātā pē tautolu e fakasōtoma, ka mou ʻilo, tatau pē fakasōtoma mo e manumanu. Tatau pē e fakasōtoma mo e loto kovi, mo e meheka. ʻOku tatau pē mo e tauhi ʻaitoli, mo e loi. Mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻilo ko e ngāue ʻa e manu fekai, ko e fakaʻilonga ʻa e manu fekai, pea naʻe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakavaivai, ke fakamaʻa, ke fufulu, ke fō kitautolu, ke liliu kitautolu. Koeʻuhi ke tau lava tali tekeʻi ngāue kovi ʻa e fili ʻoku fai kiate kitautolu. Tau ngāue, fakamonūʻia ʻene folofola kiate kitautolu. Ko e moka Steven mo Sikuata, fakataha mai mo ke fakakakato tau. Ko au, ko Sākalamēniti ko mohe ai. Tau lotu. ʻE ʻEiki ʻaloʻofa, ʻikai te mau monū mai ki ho keinanganga ni, falala ke mau māʻoniʻoni, ka ʻi hoʻo ʻaloʻofa ʻoku lahi. ʻIkai te mau taau ki